mayam punangpu amukana khurumjari Delhi Meetei Co-Ordinating Committee gi maikaidagi mahut sinjarakanda akoi mayam da paujel ama thamjari laiba akoi gi April ki tang taruk Sunday numit se isda akoi pung amadagina pung mari makhaibo jantra mantra se isda akoi Koubru kasi haiba wafam sida haiba pandam se isda akoi miyam pullaga Koubru sida akoi chatna chak akoi bu chalan biu akoi gi chatpagi hak leibam thoi haibagi pandamda akoi na demonstration ama tawjagadoriba asida Delhi da amadi delegation ada leibiriba mipung khudimangna haiba akoi gi demonstration asida yawiu haidra mayamna appeal tawjari Karigi the Makta Koubru si Haibano Highway from the Mayam, the Amakatang Aqua Hijage, Madudi, Ikoina Manipurgi, Marina Meetei Singi, Committee Kudimagna, Ikoigi, Sajibu Saira, Wahek Lava, Matunda, Ikoi Koubru si, Haidana Kun, Lekai, Yum, Kudung, Mayam Salakanda, Koubruda, Ikoi like Chromachali, Karigi like Chromachali, no Hibakanda, Meetei, Ikoi say, Koubru Kogleni, Aduga Koubru Koi Yana Kundava Hokiba. Maruina lining thau amadi limerel amadi layam mayamna ihana lai mapam mayam singseisda lai leirakanda kubam leirakanda khundawa hokiba adugumba mapam se hana tampaki lamasi isingna leiringai matamda mi tadringai matamduda Koubru laakanda kumthara akanda aikhoi haiba Meetei sing asi akoi tampaki mapam sing amadi singi lam sing sida takhibani haiba wafam sini sumna khagi Koubru asi Meetei Katagi Natabida, Jamai Sing Nasu, Makoi Tazaba, Mythology, Romai Sing, Jamai Sing, Makoina, Haibagi Matungina, Akoigi Haiba, Akoina Su, Akoi Meetei Asi, Akoi Senenauni, Haiba, Akoi Koubru Mapam Sidagi, Makoi na Akoigi Meetei Singche, Kumdagi when I have seen Mayam Loyanaraba, Akoigi Share Oiba, Adum Laba, Akoigi Layam Sheng Laba, Secret Mapama money. Some however, Muslim sing in a Makada Sapagumba. India gisu akoi tongan mafam da akoi amana jatra saliba adumba akoi gi mafam kaya musul leiri adumaina akoi gi horfam oiba mafam se akoi sahi ani helakwa se akoi chalan ba yadana akoi leire aduga khulai paiba adumba kangbu khrana khulai maruina kuki lalogo sing asina akoi gi ransom da thamakanda India government na Makoigi Matak action to the Venaman Weraga, Makoigi Matakta, Makoina Tawam Toba Lodu, Sanan, the Venaman Werakanda, I coin a Sisalan Yadan Labase, Masia Koi, enough is enough. I coin Smilisum Tambayaroi, I coin Kowuka Hangadoni, I coin Tangjim Salangadoni, I coin Kundola like Koraman Gadoni, Haidaba, Lipum Singase. Yaudana Meitei, I coin Ashengba Meitei, Apunba Saktama Labiaroi, Hypersida, I coin Nuaitaba, Pendabado. Bar Sakada Hainava, Malem Gimiam the Hainava, Amadi, Hairiba, Mapam Sing, Asio Kaidonunda, Meitei Singa, Tana Tanava Yaro, Haibagi Pausel say, Nashi separate emission Taliba, UT Taliba, Mayam Sing, the Kangan Navagida Makta, Haiba, Port City, Chumnagi Pist, Hibernate, Lanto, Haibaga Samane, Aduna Meitei Kaidonunda, Hairiba Mapama say. I quit Kolan Oiba, Koubru Yaudana Meitei, Kaidonunda compromise story, Habishimasu, Haibagalena, I quit Koubru Salalu. Koubru Kahalu, Aduga Masigi Posi, Kayumba Sakana, Makoi Tobum Tokosana, Amanat Yata Sabramatamda, Tongan Ba, sector and forces in a thing of Holokba bomb blast of Watangasu, Makoina security Piraga, Lingless Alali Salendra, Salel Karam the Thingbaleko. Adumaina, my days in a Koubru Kabadasu, Kanamdana, upon the Pirakomatam, the Piriba Kangusingado, in the Logi, my Octavani, Haraga, Sakana Pabum Toktabana, Pabum Tokani, Adubalibak Tibadi. Home Minister, Prime Minister, Home Minister na chair tawraga akoiga chief of the army masama yauna India ge security establishment mayam yaura phamgiba mamangi meeting da March ki tang 9 dagi Meitei sing natana Manipur mapam khudimakta free movement chalan gani hairo bawta adum laba khulai paiba makoina akoi separate administration natragana UTP de bawa akoi lamda mim da sapayaroi haina thinga bawda makoi mathak action to leite makoi mathak da kaim da haiba leite President rule Labasu, Tasena, Akoi Mi Mangi, Hazisumi Shiva Electric. Mashima am Sinti Yanganda, Aquina Mian, the hiding him say, Akoi, Haiba, Tampakilam Kakata, Meitei Sing say, Madame Punamakona Tambaki Wakalon the Labor Targadi, Matu Ikoina, Kaidong the Yabangam Loy, Adana Kobu Sakani, Kobu Privacy, Akoi Hakni, Akoi Rightni, Akoi Oibum Tokaponi, Mashida. Bar Sakana su Madu Yana the Samam Tokba, Torang Sing the Togodoni, Haizabolina, Ikoi Kobu, Akobugi, Mapam da Koisachi, like Chromosasi, Hibasi,
gi wafamda akoina jantra mantra da phamgudoriba mifamse masida lamdamse leibiriba iraicha khudingmak maitai khata natna jemai gi kabui gi community khudingmak yaubira kanda akhoi maitai no wana leiba punsirol se masi afaba rongda langnabagi damakta ngasi akhoina jantra mantra da lai khurmina ga doriba thau masida mipum khudingmak yaubiu haina aina mayamgi maikaida gi haijari laiba April ki tang taruk Sunday numit pung amadagina pung mari makhai bawba jantra mantra da lakpiu haiba wafam je haiba loinana isa gi adum laba dressing haiba tare madugi potu la kanda akhoi utsi haiba do aduma mayam da paujin jari mayam punam ku thagasari